Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 5 Novanm. Nou pou konmans avek bann gran tit. SEYPEC i anons en rediksyon 15% dan pri benzin lo laponp, sa i pran lefe Lendi le 7 Novanm. Bann lekol piblik i konmans dyalog lo nouvo fason fer ki pou anmenn sanzman dan progranm letid skoler. Dimoun ki dan biznes ou ki oule envesti dan en biznes, i annan en nouvo nimero telefonn ek ladres email pour kontakte dan ka ki zot bezwen okenn lasistans. Proze reabilitasyon lakot Beau Vallon, dan zanmirant Baobab Pizzeria e restoran La Plage in preski terminen. Proze pe kout anviron 6 milyon roupi. Nou pas lo bann detay. SEYPEC in anonse ki apartir Lendi le 7 Novanm pou annan en rediksyon 3 roupi 83 sou par lit, e sa pour lit benzin lo laponp, swa en rediksyon 15%. En lit benzin pou aprezan kout 20 roupi 93 sou. Sef Egzekitif par enterim SEYPEC, Sarah Romain, in dir ki rezon prensipal pour sa rediksyon i akoz SEYPEC in kapab negosye en pri pli ba lo sa dernyen kargezon benzin ki'n antre dan pei. I dir ki sa stok benzin i ekspekte dir 40 zour e sa pou osi garanti en pri stab pour sa komodite ziska lafen lannen. En lot rezon pour sa bes dan pri i to lesanz stab ant dolar Ameriken e roupi Sesel. Madanm Romain in azoute ki sitiasyon enternasyonal kot i konsern ravitayman benzin i enn ki pa serten akoz lager Ikrenn e bann sanksyon strik ki'n ganny enpoze lo Larisi. In dir la ki Lasin pe asoupli bann restriksyon COVID, sa i devret ogmant demann e fer desann pri barik delwil. Bann ansenyan sorti dan diferan lekol piblik in ganny sans diskit lo bann nouvo fason fer pour anmenn sanzman dan progranm letid skoler. Sa ti pandan premye konvansyon pour bann ansenyan ki'n fer kot lotel Savoy Beau Vallon bomaten. Sa konvansyon, ki pou aprezan en levennman anyel, i en linisyativ Minis pour Ledikasyon, swivan lapel Nasyon Ini pour annan en dyalog lo ledikasyon avek diferan kominote. Sa konvansyon pour bann ansenyan i form parti zefor Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, pour anmenn reform dan ledikasyon. Pour kapab annan sa sanzman, i neseser ki tou group dan kominote i ganny konsilte, e sa in konmans avek bann ansenyan pour tous bann pwen ki annan pour fer direkteman avek laplikasyon dan laklas. Sa konvansyon in regroup bann ansenyan e head teachers lo toulede nivo primer e segonder, kot zot in ganny sans partaz zot pwennvi ki kapab ganny servi pour anmenn sanzman dan ledikasyon. Mon anvi ki teachers, bann ansenyan, i kontan zot profesyon. E bann ansenyan i koz en kantite keksoz ki afekte zot kapasite pour delivre. E enn parmi i zisteman letan, lakantite letan ki zot annan dan zot lanmen. Bann lakantite paperwork ki zot koz lo la, bann planning ki zot panse ti kapab ganny fer otreman. E apre, byensir, i annan pour delivre bann leson. Swivan dyalog ki Minis Valentin in annan avek bann ansenyan pandan son vizit kot bann lekol e osi bann pwen ki'n ganny pase avek reprezantan Teachers' Voice sorti kot bann lekol, Minis Valentin in vin avek serten propozisyon ki pou anmenn en vre lenpak lo lansennyman. Sa bann propozisyon pe tous prensipalman bann lekol primer. Premye propozisyon i se ki bann peryod ki zanfan i pase dan laklas i sorti 40 minit pour vin 1 erdtan sak peryod. Sa i akoz bann ansenyan i deza perdi letan ler zot bezwen sanz laklas e prepar etidyan pour konmans laklas. Avek sa logmantasyon dan lakantite erdtan ki etidyan pou pase pour sak peryod, konman parti sa propozisyon, bann etidyan pou annan zis senk peryod lo timetable dan en zournen. Sa i de peryod dan bomaten, enn apre goute e de apremidi. Sa sanzman pa pou afekte ler ki lekol pou konmanse, ki vedir lekol pou ankor konmans 7h45 bomaten avek breakfast e fini 2h30 apremidi. En lot propozisyon ki Minis Valentin in met devan i rotasyon bann size par semenn ki a osi adres defi mank ansenyan. Aranz nou bann group size an de. Sa semenn, mon teach en group size. Semenn prosen, mon teach en lot group. Me selman, byensir, i annan bann size ki, par egzanp, matematik e angle. Sa i de, sa nou apel sa de key subject. E sa de key subject li, ou bezwen teach li tou le semenn. Me larestan lezot, ou kapab, sa semenn, ou konsantre lo en group, e lot semenn ou konsantre lo en lot group. Lavantaz avek sa, lavantaz avek sa, se ki ansenyan i ganny letan pour li delivre en size. Ki nou war dan bann lekol, nou war ansenyan pe tay avek en curriculum pour li fini. Son bize, ou a dir, i dan lakours pour fini en keksoz. E i fer sa siperfisyel. Me nou anvi al profon. Alor, i konsantre sa semenn lo sa group size ki la. E letan sa i ganny fer, i kapab osi kree lespas, konnen kree lespas pour lezot ansenyan. E nou prezan nou riske pa bezwen tou sa ansenyan, akoz la ki arive dan sistenm. Ou pe servi tou ou ansenyan dan tou laklas, tou lazournen. Be nou kapab pe dir, be oke, servi en group ansenyan sa semenn, donn li en pe letan pour li fer en lot planifikasyon, engage li dan en lot kalite aktivite dan lekol, aktivite skoler dan lekol. Akoz osi, lanfaz i tro lo bann akademik, size akademik. Bann etidyan ki pa neseserman doue akademikman, i ganny kit deryer dan sa kalite curriculum, lafason ki nou pe anmennen. Minis Valentin in osi propoze ki bann ansenyan i servi materyo edikasyonnel ki online, ki zot fer planifikasyon an group, ouswa servi bann plan leson ki'n deza ganny prepare e servi depi avan. Sa i a permet zot annan plis letan pour fer lezot travay ki zot bezwen. Sa konvansyon ti premye dyalog ki ganny fer lo sa bann propozisyon. La sa bann partisipan i ekspekte kontinyen sa dyalog kot zot lekol respektif, e si tou lekol i agree lo la, propozisyon pou ganny adopte pli tar. Letan ou pe get li, an theory, se pour reduce teachers load, akoz sa i en gro issue. Apre osi, i pou ede kot i pou pli targeted, kot sa bann zanfan ki nou anvi ede, nou kapab pli channel sa lenerzi plis lo zot, par zot ganny plis letan, parey ou war peryod pe monte from 40 minit to 60 minit. So, ou ganny plis letan ek zanfan, plis manipilasyon, plis letan pour ou kapab analiz ou zanfan, ed en zanfan. I vreman ankourazan. Akoz konman en teacher, plen teacher i anvi teach, sa ki mon'n war. Me selman nou spend bokou letan dan planning, e by the time pour nou teach sa ki nou plan, i pa vin sa ki nou anvi. So, si zot pe dir zot pou redwir en pe sa planning lo nou, mon krwar bokou teachers pou annan en sourir lo zot figir la, enkli mwan menm. Sa sanzman dan lafason fer pour transform ledikasyon i en linisyativ ki Nasyon Ini pe ankouraze. The convention themed around transforming education by fostering curriculum change and pedagogical innovation is indeed necessary for the education system to remain relevant in a continuously evolving world and in order to address the daily challenges of equity, inclusion, and quality faced by the system world over. Minis Valentin i dir ki i ekspekte ki sa bann propozisyon ki pe tous zis bann lekol primer pour lemoman pou konmans mobiliz refleksyon dan bann lekol segonder. En nouvo unit dan Minister Lenvestisman, Antreprenarya ek Lendistri in ganny kree pour zer konplent e osi reponn kestyon an relasyon avek prosedir biznes ki serten i trouv ankor ase difisil. An plis ki sa, minister pe dedye en nimero telefonn ek ladres email pour dimoun servi dan ka ki zot pe rod lenformasyon ou zot pe rankontre difikilte dan demars avek zot biznes. Lendi, Minister Lenvestisman, Antreprenarya avek Lendistri ti lans en kanpanny pour sansibiliz travayer gouvernman ek biznes lo sa nouvo servis. Sa kanpanny i form parti travay kontinyel ki komite ki revwar polisi dan minister ki ti kree lannen pase pe fer pour deblok bann landrwa kot zot vwar i annan difikilte pour dimoun fer biznes. E nou pe fer sa pti kanpanny la pour nou sansibiliz piblik lo sa fasilite ki nou pe met an plas. E la nou pe met an plas en kontak telefonn, 4325942, e en email address, eodb@gov.sc. An se moman, problenm pli mazer ki Minister i okouran, i kantite lofis ki dimoun i bezwen ale, prosedir ki zot swiv ki parfwa i zis bann repetisyon. Nou annan en dimoun ki pe siperviz sa de kontak lo en baz daily. E li, sa dimoun, i pou annan en pe lenformasyon ki pou kapab donn deswit konsey e gidans. Me i pou osi konn tou bann prosedir within the ministry ki i pou kapab kontakte sa dimoun, ouswa pas sa konsern sa dimoun ver sa lot lorganizasyon, sa lantite ki annan pour fer ek sa konsern ki'n souleve. Anmenmtan ki edik dimoun lo bann diferan servis ki tonm anba Minister, PS Nalletamby i dir ki zot pou osi profite pour anmas lenformasyon ki pou ed zot pli byen konpran difikilte ki dimoun pe rankontre. Eski bann fasilite banker i on board avek sa bann travay ki zot pe fer? Pa direkteman, nou still annan en pe travay pour nou fer avek bann lenstitisyon finansyel, kot nou pou hopefully kapab annan zot korperasyon. Nou napa zot dan sa progranm la spesifik, me dan nou progranm lonterm, nou bezwen travay ek zot, kontinyen travay ek zot, pour gete ki mannyer zot kapab entegre byen. Nou konsern se ki bann nouvo kalite biznes ki ganny difikilte pour ganny akse ek finansman. E bann labank, nou kapab konpran, zot pret bann dimoun ki annan mwens risk. E bann nouvo kalite biznes ki nou pa ankor war son performans, labank i annan en pe konsern. E la nou bezwen travay ek labank, ek bann lenstitisyon finansyel, menm Minister Finans ek Labank Devlopman, kot ki mannyer nou pou kapab etabli bann fasilite ki pou ankouraz sa diversifikasyon ek sa bann inovasyon ki nou toultan pe koz lo la. Kreasyon sa unit i enn parmi plizyer mezir ki Minister pe pran, e sa i enkli anmenn bann servis online. Nou pe osi travay lo nou prop investment portal. E nou espere ki byento nou pou lans son premye faz kot en dimoun pou kapab submit son propozisyon biznes atraver en sistenm nimerik kot SIB, olye vin la kot SIB ek en dokiman hard copy. I kapab, i osi soumet son dokiman online, e sa i fasil pour SIB prezan distribye kot bann lezot, ganny bann feedback e reponn li. Donk nou fer premye faz, mazinen petet dan Desanm nou pou lans sa premye faz. E pli tar, nou pou fer li dezyenm kar lannen prosenn, mon mazinen. Nou pou annan the full system online, kot nou kapab fasilit konmansman en biznes. En portal pour biznes pou vin sa landrwa kot dimoun pou ganny tou zot lenformasyon ek prosedir fer biznes. Proze reabilitasyon lakot Beau Vallon dan zanmirant Baobab Pizzeria e restoran La Plage in preski terminen. Zofisye pour adaptasyon sanzman klima, Annie Simeon, i dir ki zot in pran an kont tou bann aktivite ki pase dan sa landrwa. Sa proze pe kout anviron 6 milyon roupi e pe finanse par Fon pour bann proze lanvironnman. En vizit dan rezyon nor kot sa proze pe fer in permet vwar ki kantite travay in ganny fer dan sa landrwa depi zot in konmanse. Annie Simeon i zofisye adaptasyon sanzman klima. La, an se moman, i annan bann pti finishings ki annan pour fer, miray parey ou war i sa oter ki sipoze ete, son oter final. Louvraz antye li menm li ki kontrakter i sorti lo site i sipoze dan ver le 15 Novanm, sipoze konplete. E sa i en faz ki zot in konmanse, i sipoze annan lot bout anba en pti pe pli ba. Kan ki zot pe mazin konmans li? Nou ankor still an diskisyon akoz nou pe travay de pre avek SA. I annan bann vendors laba lot kote, nou konnen zot pe vann bann zafer manze, e pou annan bann kanmiyon ki pou anmenn bann lapousyer. Alors nou an diskisyon avek zot pour move zot bann vendors en pti pe pli ba, ki pa pou dan sa laliny kot bann transpor pe pase. Apard bann dimoun ki vann dan zanmirant restoran La Plage, ziska en pe pli ba kot lotel Coral Strand, Manmzel Simeon i dir ki annan plizyer fakter ki'n osi anpes sa proze konmans pli boner. Sa i enn, akoz sa bann food vendors, be apre osi i annan bann aktivite ki arive lo Lans Beau Vallon ki mon pa pou dir nou pa'n prevwar, be i bann national activities parey FINA osi ki'n fer, e an se moman nou pa'n anvi ki annan sa lentervansyon bann transpor, bann kanmiyon pe pase an menm tan ki annan aktivite. So sa i osi en fakter ki'n ede pour nou pous nou aktivite. Apre nou annan sa Dimans Kreol bor lanmer ki vini osi apre. Tousala i bann pti keksoz ki nou pe bezwen travay ansanm avek nou kontrakter pour sey fer li pour son letan, bann keksoz koumsa. Sa lot morso proze i ekspekte komanse deki tou bann kontrent i rezoud e an menm tan Manmzel Simeon i dir ki zot pou bezwen vey kondisyon letan pour travay kapab komanse. Apard sa proze dan nor, Departman Sanzman Klima pe antreprann en lot proze reabilitasyon lakot dan sid Mahé, sa i dan zanmirant restoran Lazare Pico, Baie Lazare. En proze miray ki pe kout anviron 5.3 milyon roupi e i touzour larzan ki sorti dan fon pour bann proze lanvironnman. Well, li osi i en proze miray ros, nou ti annan detrwa konplent kot semen i pe kase, gro laroul i monte, i manz antye anba semen, nou annan bann vezetasyon ki'n tonbe. E sa nou'n travay de pre avek MNA, avek DEA, e osi bann zabitan, akoz tou sa landrwa along lakot i bann propriyete prive. So i annan bann diskisyon nou'n zwenn ansanm e nou'n agree lo pli bon metod ki tou dimoun i satisfe avek. E sa i ki nou pe fer pour sa lannen, i apepre 280 met longer. E i pou kontinyen osi lannen prosen. Pye dibwa rasin in entegre anba semen. So definitivman ler i tonbe, i pe lev sa semen ansanm avek li. Proze li menm li, nou pe esey as much as possible pour nou pa retir vezetasyon. Nou pe rekree sa dune land ki annan sa distans ant lanmer avek semen. So i pou annan apepre en 7 met larzer ant semen e kot nou miray pou ete, nou pou ranpli par deryer ki i pou anpes sa bann pye dibwa tonbe. Dan nou proze napa okenn pye dibwa ki pe ganny retire. Zis enn de brans ki tonm dan laliman, li pou ganny trim. Selman koupe menm pou napa. Ziz Lakour Siprenm, Mohan Burhan, in rann zizman dan en ka ki unit ki responsab pour fer lanket dan krim finansyel, FCIU, en unit dan lapolis, ti'n anmenn ankour an Novanm lannen pase. Sa ka ti kont en madanm Seselwa ki a sa moman ti pe travay kot en serten minister e ki ti ganny arete lo erport Pointe Larue letan i ti pe al kit pei pour al Dubai. I ti ganny entersepte par zofisye FCIU apre ki en sonm 32 900 dolar Ameriken ti ganny dekouver kasyet dan son valiz parmi bann lenz. Akoz i pa ti kapab donn en rezon valab kote i ti'n ganny sa sonm larzan, sa madanm ti ganny arete e ganny kestyonnen e sa sonm larzan ti ganny sezi konman parti lanket ki ti pe ganny fer kont li. Apre ki Ziz Burhan in konsider versyon sa madanm e sa ki pour FCIU e baze lo bann levidans ki FCIU in prodwi devan lakour, Ziz Burhan yer ti donn lord ki sa larzan i ganny remet dan kof Leta parey FCIU ti pe demande. En gran group zenn ti'n mobilize ozordi pour senm valer lanmour dan lavil kot Hypermarket e osi Bazar Legim Roche Caiman. Sa aktivite apele Lafoli Lanmour in organize dan kad progranm nasyonal lo valer ki Konsey Nasyonal pour Lazenes i organize tou le lannen. Apard Mahé, Lafoli Lanmour ti osi lo Praslin ek La Digue. Depi 6h30 bomaten, Johan in kit kot li. I zwenn son bann lezot kanmarad, en trantenn zot ki ti'n dan lari bazar, kot zot ti pe ofer pour akonpanny dimoun e menm ed zot anmenn zot sak komisyon. Mwan, mon'n ed en madanm ki ti sitan bezwen sa led, i ti anmenn li en gro sak avek de pwason, apre i ti anmenn li avek son lezot komisyon. Mon'n ofer pour mon ed li, in al kot boulanzri, apre in retourn dan bazar. Mon'n demann mwan konman si pa problenm, mon dir li non, ozordi mon lazournen i dedye pour mon ed bann dimoun ki bezwen sa led. Michael ek Deron, zot ed en lot msye transport son bann plan fler, e zis obor en lot zenn i koz ek en dimoun lo valer lanmour. Madanm Edwige Larose i enn ki'n byen apresye sa servis par bann zenn. En zoli fiy, i ed byen, i pran mon zafer komisyon, met dan mon sak. Akoz tou le sanmdi oubyen vandredi mon vini, mon fer mon bann komisyon. Se la pour mon al kot loto, mon rod en dimoun pour ed mwan. Me mon war i very nice. Zot kapab kontinyen, pa dir fer tou le sanmdi, ant koumsa, nou kontan. Ler i ti 9 er bomaten, bann lazenes ti pe senm lanmour avek zot bann performans lo stand bis. Sa ti en latraksyon pour bann ki ti pe traverse, bann viziter, e pa bliy bann drayver bis ki ti forse aprose par sa bann morso sanson avek mesaz lanmour. Sa ti osi en performans ladans Youth Mob ki bann zenn ti pe pas partou pour fer dimoun apresye. Nou ti bat avek Johan lo stand bis e ti'n vin kondwir en madanm avek son bann sak. Lot landrwa kot nou ti pase ti kot lapos, kot en group zenn ti pe osi edik dimoun lo valer lanmour. Ozordi nou pe fer bann aktivite konmsi fer bann pozitivite, konmsi konman bann zenn, akoz nou war pe napa. E ozordi nou vin fer pas en pti lazournen avek bann dimoun, montre zot ki i ankor annan bann pozitivite dan lemonn. Sa pti riban nou pe mete pour donn bann dimoun pour zot anmare lo store, pour gard zot santi zot, konmsi zot konnen ki ankor annan sa valer dan lemonn, pour zot kapab anmare. Pour nou, nou pa kapab zis koze, koz lo valer, selman nou pa montre. So, ozordi nou'n mobiliz en gran group zenn, apepre 250, partou, menm Praslin ek La Digue, ki i vini fer bann zes donasyon, ed bann dimoun ki pa kapab anmenn zot sak. E sa pour nou zis remet sa bann bon valer dan bann zenn. Akoz ler ou gete lo Facebook, lo medya, ou war zot pe lager, ou war problenm, negativite. So nou, nou anvi anmenn en pe positiveness. Zot ti pe osi aksepte donasyon ki pou al ver sipor en lakour dimoun vilnerab pour sezon festivite an Desanm. Dernyen landrwa kot nou ti pase ti kot Hypermarket. Bann performans ek aktivite edikasyon ti'n fini, me ti annan en pti group zenn ki ti ankor la pour ed dimoun ki ti bezwen led avek zot bann sak komisyon. In deroul ase ok, nou ganny bokou dimoun pour anmenn bann keksoz, selman ganny en pe difikilte. Depi ler mon'n vini, manrmay in sey apros bann dimoun avek lentansyon pour ed zot anmenn zot sak, me nou vwar ki bann ki'n ganny aprose so far zot in refize. Depi bomaten, ti annan nou en bon pe leaflet ki ler zanfan in donnen zot menm, zot in ganny good advice ek bann lezot dimoun ki zot in aprose. Me difikilte ki zot in gannyen se annan dimoun pa kontan dimoun i anmenn zot komisyon, ki sa i normal, en premye leksperyans pour zot menm. Refize pran en servis avek ou, ki mannyer sa i fer ou santi? I ofans ou dan en fason, selman ou pa kapab fer nanryen, ou demann sa lot dimoun. Progranm Valer pour mwan, valer pour nou tou i en linisyativ Konsey Nasyonal Lazenes ki pe apros son 10yenm lannen depi ki ti lanse an 2013. Fondasyon Saritab Franse, Le Triomphe du Cœur, ki'n etabli en partenarya avek lekol Takamaka, in donn sa lekol plizyer laptop e lekipman elektronik pour etidyan servi dan laklas. Sa fondasyon pe siport sa lekol depi 2019. Laptop, televizyon e tablet ti parmi lekipman ki lekol Takamaka in gannyen, en donasyon sorti kot Le Triomphe du Cœur, en fondasyon saritab Franse. Sa fondasyon in kree par lafanmir Nara pour kontinyen sa partenarya ki enn zot manm fanmir ti'n konmanse an 2019 e ki ti mor an 2020. Msye Delias Nara ti konmans siport lekol Takamaka an 2019, ler i ti al vizit sa lekol ansanm avek son madanm, Virginie. Son madanm in retourn ankor sa lannen avek kado. Mon mari est tombé sous le charme de votre beau pays, votre belle île. Pour lui, c'était une évidence, il avait envie d'aider les Seychellois parce qu'il avait un grand cœur. C'est pour ça que nous avons créé, à la suite de sa disparition en juillet 2020, le Triomphe du Cœur, en sa mémoire et en son hommage, pour perpétuer les causes qu'il soutenait. Nous soutenons les enfants au Liban parce que mon mari était d'origine libanaise et nous soutenons les enfants aux Seychelles. Et c'est avec grand plaisir qu'on vous remette ce matériel informatique pour concrétiser vos projets éducatifs en mémoire de mon époux Elias Nara. Nou tou bann zanfan ozordi nou kontan. Mersi, mersi bokou. Sa i fason ki bann etidyan ti remersye Madanm Nara. Direktris sa lekol, Magda Rose, i dir ki sa donasyon pou benefisye bann etidyan bokou dan zot letid. Ki pou benefis bann zanfan e osi bann ansenyan. Nou annan en progranm online reading ki nou bezwen akse internet pour zanfan kapab fer zot reading. Donk sa bann tablet i pou ganny servi par bann zanfan isi menm kot lekol. E anfen, bann zanfan i apresye, zot kontan akoz zot, war i annan ki pou benefisye zot en pti pe. Petet i annan zanfan ki parler ler nou dir zot anmenn en gadget pour zot kapab servi, zot napa. So sa i a benefisye bann ki napa enn pour li personnelman. Ozordi nou'n ganny prezante avek bann tablet pour lekol, pour ed bann zanfan osi. Pour ed mwan, sirtou pour fer mon bann resers lo internet, mon plis apresye, mon byen kontan. Madanm Nara i anvi kontinyen siport sa lekol e i oule retournen toulezan. Lekol Beau Vallon primer e segonder e osi Lakademi Letid Biznes, i sa trwa lenstitisyon skoler ki'n sorti meyer dan konkour enterskoler Moman Kreativite. Sa konkour ki fer toulezan in deroul dan kad aktivite pour Festival Kreol ki ti mwan pase e prezantasyon pri ti fer yer kot Teat Nasyonal Mont Fleuri. Se avek en total 159 pwen ki lekol primer Beau Vallon i kolekte lakoup pour meyer lekol primer dan konkour enterskoler Moman Kreativite. Sa lekol in sorti dezyenm avek zot zistwar e osi pour ladans. Me zot pli gran sikse dan sa konpetisyon in vin avek zot pyes teat apele Pares, ki'n sorti premye. La manman i ankor pe dormi, me papa pa konnen kote i ete. Sa fanmir, wi, wi, depi en semenn zot pe pran kours dan pares. Res sa ki ou pe dir, pa labitid pour marye. Zisteman, enn zot akter in ranport pri pour meyer akter garson lo kote primer. Sa i Ramni Nanon, e i dir nou ki i byen kontan son lekol in sorti premye. Mon byen kontan, zot osi zot apresye. Ler mon al lekol, mon pou dir mon bann zanmi, zot pou byen kontan, zot pa'n kapab vini ozordi. Ler mon pou al dir zot, zot pou byen kontan, zot pou fyer, zot pou apresye. Mon pa ti pe tro ekspekte mon ti pou ganny sa pri. Mon santi mon byen fyer ki mon ganny sa pri ozordi. Mon kontan. Mon proud ek mon lekor. Mon ti konnen selman mon ti pou kapab fer li. Lekol primer Anse Boileau in sorti dezyenm avek 110 pwen e dan trwazyenm plas se lekol primer Plaisance avek 100 pwen. Lo kote segonder, premye pri i reste dan distrik Beau Vallon. Lekol segonder Beau Vallon in akimil li 140 pwen. E zis parey primer Beau Vallon, sa lekol in sorti dezyenm pour zistwar ek ladans, i ganny premye pri pour son pyes teat apele Siperstisyon Arete. E la ler ou ti dir mwan ki Manuel pe al ganny gratwite, mon ti konnen pou annan kelke dimoun pou fer ou malis. Zot zalou, monser. Petet vre zot. Dan trwazyenm pozisyon se segonder Mont Fleuri avek 125 pwen. Segonder Plaisance li in sorti dezyenm avek 135 pwen. Zot ti prezant zot ladans ki ti ganny premye pri dan sa seremoni prezantasyon pri. Vreman kontan, nou proud from tou sa lenerzi ki nou'n met ladan, tou sa zour ki nou'n practice, aranze, deranze, selman mon kontan ki finalman nou'n kapab sorti premye. Dan ka bann sant profesyonnel, se Lakademi Letid Avanse ki'n sorti premye avek 180 pwen. SIAD in sorti dezyenm avek 95 pwen e dan trwazyenm pozisyon, i annan de ganyan, SITE ek SIT, avek 85 pwen sakenn. E Hashna Margaret sorti lekol primer Cascade, li i ti resevwar pri spesyal pour son zistwar. Mon manman in practice mwan. Prezan toulezour kan ti practice, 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 practice. Prezan mon konnen. Ou zistwar i baze lo kwa? Problenm. Lera li i ti napa manze li. I ti dir sat annou al Il Lora. Prezan ler i ti al Il Lora, sat i ti noy sat dan delo. Sa konkour in vwar partisipasyon 21 lekol primer, 11 lekol segonder e set sant profesyonnel. Dife in detri en lakaz konpletman Matata Estate, Pointe Larue, ozordi bomaten. Propriyeter lakaz pa'n oule nou filmen son lakaz, me nou'n kapab filmen travay ki bann zofisye servis tenny dife ti pe fer pour kapab tenny sa dife. Zofisye Lenformasyon e Relasyon Piblik kot Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, Terence Hanfi, i dir ki zot ti resevwar lapel ki ti annan sa dife ver 10h37 bomaten. E sa dife in pran dan lakaz trwa lasanm. E dan lakaz i reste, i annan sis dimoun antou, trwa adilt avek trwa zanfan. E nou deplway trwa masin pour nou ale, de fire tender avek en water bowser. E nou ganny en pti pe difikilte pour nou kapab ariv direkteman anler laba akoz mannyer gradient semen i ete en pti pe apik. So nou masin pa'n ariv direkteman kot lakaz i ete. So, sa ki'n fer nou'n bezwen deplway en bon pe rakor pour nou kapab ariv lo sin dife mannyer i ete. Pour lemoman, dife in fini ganny met anba kontrol, e in pran fermen anviron en 10 a 15 minit pour met dife anba kontrol, e lespas 1 erdtan an plis pour konpletman tenny dife net. Sa lakaz nou pou dir in konpletman detri akoz son twa, tou zafer i ater, i en lakaz an blok. Nou annan en pe lenformasyon ki nou'n anmase an term dife ki nou'n gannyen, selman nou pa kapab konkretiz nanryen la pour lemoman, e lanket pou kontinyen apre. Ozordi, Sanmdi le 5 Novanm, i Lazournen Mondyal pour Sansibilizasyon lo Sounami. Dan en mesaz, Divizyon Risk ek Dezas, DRDM, in lans en lapel avek bann lorganizasyon gouvernmantal, osi byen ki sekter piblik e prive, pour ede ogmant konprenezon lo menas ki sounami i prezante e pour partaz bann nide lo koman pour redwir risk. Sa divizyon in dir ki i touzour annan risk malgre travay pour edik e sansibiliz dimoun, e in fer resorti ki annan en bezwen pour envesti dan bann kominote lo lakot pour fer zot vin pli rezilyan. In osi azoute ki Sesel i bezwen sipor pour kontinyen amelyor son sistenm deteksyon ek lavertisman. SBC in aprann lanmor santer e konpoziter Seselwa David Scholastique, ki'n arive ozordi. Msye Scholastique ti enn bann santer tre popiler ki'n perform Sesel osi byen ki aletranze. Si lanmour i dir pour leternite, cheri, nou a trouve. Nou a reste ansanm diran nou lavi, touzour anmoure. Konpran mon problenm, konpran ou problenm, letan i arive. Si lanmour i dir pour leternite, cheri, nou a trouve. Si lanmour i vre par David Scholastique i enn parmi son bann sanson tre popiler ki bokou dimoun i apresye. David Scholastique ti konmans ekri sanson kreol e zwenn son premye band a laz 18 an. Dan son long karyer mizikal, David in ganny sans aparet dan en film dokimanter akote akter popiler Omar Sharif, kot i ti ekri e sant sanson pour tenm sa film. Msye Scholastique in osi ganny sans perform avek en manm group santer Britanik tre popiler, The Beatles, George Harrison. Apard Sesel, Msye Scholastique in osi zwe lanmizik Lonn, Bahrain, Latirki e Sengapour. I ti partisip dan progranm My Retro 3 semenn pase lo SBC. Apre, mon'n konmans zwe, letan mon'n ganny 18 an, 19 an, mon'n konmans zwe avek Dana. Dana ti annan en band ki apel Wreckers. Eski sa en souvenir foto zot de Dana? Sa en souvenir foto mon de Dana, letan nou ti fer Still Waters. David Scholastique ti ne le 24 Zilyet 1950 e in mor ozordi bomaten a laz 72 an apre en kourt maladi. E si demen nou separe, apre lontan ki nou'n kontan, e si demen nou deside pran kanmarad konman etranze, ki pou arive avek nou lakour? Tou sa pti zanfan la obor nou, zot bezwen nou la pou cheri zot, pou konn lanmour manman, papa. Me si demen nou a rod en lot, swadizan lavi pli meyer ki sa, konbyen leker ki a bezwen blese, konbyen leker ki a bezwen soufer? Pour termin bilten, nou pou pas lo previzyon letan, vi ki Lotorite Meteorolozi in dir ki zot pe rankontre serten problenm avek lekipman ki zot rikord nouvel meteorolozi. Tanto pou parsyelman nyaze, divan nordes pou vant avek en vites 5 a 15 kilomet par er. Lanmer pou azite. Demen pou ansoleye, divan nordes pou vant avek en vites 5 a 15 kilomet par er. Lanmer pou azite. Kanta mouvman mare, mare ba pour 8h45 aswar, oter 0.5 met. Mare o pour 3h19 demen granmaten, oter 1.7 met. Lot mare ba pour 9h42 demen bomaten, oter 0.5 met. E lot mare o pour 3h34 demen apremidi, oter 1.4 met. Soley pou lev 5h53 e pou kouse 6h10. E vwala, se avek previzyon letan ki nou termin bilten. Mersi pour swiv e bonswar.